Met dife ladan avek ABC Foods. Bienveni pou enn nouvo epizod Met dife ladan spesial Divali, parene par ABC Foods. Zordi nou pe akeyir Yovani. Bonzour Lydia, sa va? Korek Yovani. Alor, ki to pou kwi pou nou zordi la? Zordi Lydia, enn gato bien spesial, nou pou fer burfi avek dile doli an poud. Abe nou check sa toutswit. Donk, Yovani, ki to pou servi kouma ingredian pou sa reset barfi la? Se bann ingredian bien sinp, Lydia. Enn kar tas manteg, trwa kar tas dile doli, de tas edmi dile doli an poud, lamwatie tas disik, enn kar kouyar kafe elayti an poud e pistasio. Dan enn gran resipian, nou azout enn kar tas manteg. Apre, nou met trwa kar tas dile, de edmi tas dile doli an poud. Nou tourn li inpe ziska li vinn inpe pli dir. Par laswit, nou razout enn kar kouyer abous elayti. Nou bat lapat la bien ziska ki li vinn epe. Enn fwa ki sa inn pare, nou ranvers li dan enn resipian avek papie gra. Nou tal lapat la bien ziska ki li vinn enn zoli form. Pou rann li inpe pli zoli, nou razout badam ekraze e pistasio. Met li o frigo pandan 2 zertan, apre demoul li, pwi met li lor zot pla e zot kapav koup li an kib pou zot servi. Alor Lydia, kouma to trouv mo ti reset barfi? Alor fransman, zame mo'nn fer barfi dan mo lavi. Donk mo trouve ki se enn ti reset fasil ki nou kapav fer avek dile doli. Donk zot kapav sey li kot zot. E kan zot finn fini fer li, pa bliye tir enn foto e tag Pop TV Maurice e ABC Foods. Ale, nou retrouv nou lasemenn prosenn pou enn lot ti reset avek ABC Foods. Bon apeti!